dey for sure. We maintain and retain. Afule go win again. 2020 wɔkɛ lɛ yaa. Honorable Afule for sure. We maintain and retain. Afule go win again. 2020 wɔkɛ lɛ yaa. Four more to do more. We maintain and retain. Ranchu Obesa di kunim. 2020 wɔkɛ lɛ yaa. Wele, wele, wele mɔ ko ee. Honorable Afule still a winner. Afule wole. 2020 she go win again. Afule still the best. Obiara bɛba yɛn soro. Iron sharpen iron. Honorable Afule Quaye for sure. Obedi nkunim bio for sure. Obatampa no no for sure. Four more for Afule, everybody say mother for all. Forward ever, backwards never. Afule still dey lead. Honorable Afule for sure. We maintain and retain. Afule go win again. 2020 wɔkɛ lɛ yaa. Honorable Afule for sure. We maintain and retain. Afule go win again. 2020 wɔkɛ lɛ yaa. Four more to do more. We maintain and retain. Ranchu Obesa di kunim. 2020 wɔkɛ lɛ yaa. Kukurudu eshi, kukurudu eshi, eshi rado rado. Nungua Maŋtsɛ ni mɛi wulɔmɔ, miibi jɔɔmɔ. Ayoo, Nungua mafɛɛ kɛ asumɔ bo, onɔ ji onɔ. Victory for Afule, Nungua Krowɔ constituency. Ayoo, Nungua mafɛɛ kɛ asumɔ bo, jɔɔmɔ ayi abla. Ewɔ Ghana ni mɔ ko alaka bo. Afule for sure. Ube, ube, Afule go win o. Afule for sure. Honorable Afule is ordained by God. Afule for sure. Forward ever, backwards never. Afule go win. Honorable Afule for sure. We maintain and retain. Afule go win again. 2020 wɔkɛ lɛ yaa. Honorable Afule for sure. We maintain and retain. Afule go win again. 2020 wɔkɛ lɛ yaa. Four more to do more. We maintain and retain. Ranchu Obesa di kunim. 2020 wɔkɛ lɛ yaa. Naa Afule, naa, naa, naa. Naa Afule, naa, naa, naa. Afule ni, naa, naa, naa. Promote power, eh. Fatim so, Toma Afule, Toma Afule, 2020, wɔkɛ lɛ yaa. Promote power, eh. Fatim so, Toma Afule, Toma Afule, 2020, wɔkɛ lɛ yaa. Four more to do more. Fatim so, Toma Afule, Afule still the best. 2020, wɔkɛ lɛ yaa. Fatim so, Toma Afule, Toma Afule, 2020, wɔkɛ lɛ yaa. Promote power, eh. Fatim so, Toma Afule, Toma Afule, 2020, wɔkɛ lɛ yaa. Four more to do more. Fatim so, Toma Afule, Afule still the best. 2020, wɔkɛ lɛ yaa. Ceremonial kick-off, kɛkɛ efee fɛo. Meanwhile, yɛ sɛi mli lɛ, wɔna wɔtsɛ, ni ji wɔtsɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, enaadamɔ ni yɔɔ wɔ Krowɔ nɛɛ, ni ji Honorable Joshua Bortey, ni ji wɔ MCE, ekɛ ebashɛ biɛ. No hewɔ akɛni eyɛ biɛ, bɛ tamɔ maŋ lɛ zi nɔ yɔɔ biɛ, atsi bɔ lɛ. Commentary, ya ni nyɛ yo, ya wɛ anɔ, oya, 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 oo, oo. Mina akɛ Schweppes biɛ ji mɛi ni wo See Blue lɛ, ni kɛ oba Nungua lɛ, Nungua lɛ biɛ ni machine wo nɔ afɔ jersey, amɛwo eyɛ yɛ ŋwɛi, eyɛ yɛ shishi, kɛ amɛwo su eyɛ. First goal, esito, esito, Schweppes biɛ kɛ bɔɔlu lɛ shi bɔɔlu lɛ nyɛɛɛ aya. Schweppes, Town 11, amɛ captain, Muftau Jima. Yellow card. Yellow card. Efite be tsɔ. Bia ko be ka ole ŋlɛ nɔ. Referee ni egbɛi ji Andrews. Nɔ ni ole akɛ amrɔ nɛɛ, Nungua Town 11 amɛwo ekome, amɛ player ni egbɛi ji Paul. Naa Afole. Naa Afole Quaye. Ni eba ni ekɛ daa afi lɛ matswa. Ni mikɛwo kɛ shidaa aha Ghana maŋ hiɛnyiɛlɔ. Visibility akɛ ana nii lɛ. Schweppes. Amɛna amɛfɔ amɛ. Schweppes Amanako. Amɛtele. Tele mɔ goalkeeper. Christian Okraku. Akɛ nifeemɔ fɛɛ ba naagbee. Richmond Owusu Schweppes awo amɛ. Kɔpo, Kɔpo agbo. Kɔpo agbo ma nɔ. Kɔpo agbo. Kɛkɛ agbɛnɛ medals. Kɛkɛ agbɛnɛ medals. Kɛkɛ agbɛnɛ medals. Kɛkɛ agbɛnɛ medals. Ena sɛ je na. Captain Fantastic, Captain Fantastic, Muftau, Muftau, best defender, Muftau, Muftau, lɛ ji mɔ ni wo, lɛ ji mɔ ni wo, best defender. Schweppes team lɛ ba klɛŋklɛŋ, koni ama amɛna. Best player. Mɛni, akɛ contract 66.3 million euro eba, akɛbaasa Nungua Boys fɛɛ yɛ afi 2025 mli. Hip, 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 hip. Hip, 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 hip. Hip, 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 hip. DJ, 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 hold on, hold on, hold on. Onyama ba, the closing remarks. The closing remarks. Let DJ Kelala, would you? Ota number one, nyɛhaa lɛ, kɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Number one, number one, number one. Wɔkɛ agoo. Amen. Wɔkɛ agoo. Amen. Wɔkɛ kukurudu. Wɔkɛ kukurudu. Wɔkɛ kukurudu. Rado, rado, rado. Matsɔ hiɛ mada wɔyei fɛfɛji, Diamond Queens, Afole Diamond Queens, kɛ influential ladies ni batsɔ hiɛ, ni amɛshwɛ, ni amɛtswa bɔɔl, ni eha biɛ fɛɛ sɔ. Nyɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Agbɛnɛ kɛ wɔ two teams lɛ ni tswa, ni ji Young Schweppes kɛ agbɛnɛ wɔ Nungua 11. Congratulations, thank you so much. Nyɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Nyɛbɔ mɔdɛŋ, ayekoo ha nyɛ. Ayekoo ha nyɛ. Young Schweppes, nyɛwini moŋ shi nakai nɔŋŋ ni Richmond ma team, amɛwini. Nungua 11, Nungua 11, mina akɛ mɛi komɛi yɛ mli ni amɛya ŋuntoo fioo. Amɛsra waa diɛŋtsɛ. Amɛya ŋuntoo waa diɛŋtsɛ. Shi fɛɛ kɛ fɛɛ shwɛmɔ ni. Wɔ fɛɛ wɔmiishwɛ. Hewɔ Mɔ ko baawo kɛ̃, ni mɔ ko hu baawa koni awo. Aloo jeee nakai? Ɛhɛɛ, ewa eko ha nyɛ fɛɛ. Wɔkɛɛ, wɔmiitao 4 more years to do more. 4 more years to do more. Nyɛbo toi. Hello. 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 Kɛ nyɛtee nyɛyafɔ oshiki lɛ, kɛ oya vote on the 7th of December 2020 lɛ, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ka number one. Afole ka number one. Number one. Nyɛfɔ oshiki nyɛha number one. Vote for number one. Muntu aba ma number one. Number one. Osunu da number one. Number one. Number one. Hello. Hello. Oda number one oo. Oda number one oo. Tu aba ma nɔ. Nana Addo. Oda number one oo. Oda number one oo. Tu aba ma nɔ. Afole, oda number one oo. Oda number one oo. Tu aba ma nɔ. Thank you very much. All the spectators. I wish to thank all the spectators who came to watch this football this evening. Wɔ radio station Latɛnu, akɛ nyɛ carry nɛkɛ program nɛɛ live. Nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛmi Jonathan Akron. Onɔ bɛ, Jonathan Akron, miishi okɔŋ nɔ. Onɔ bɛ, onɔ bɛ, onɔ bɛ, onɔ bɛ, onɔ bɛ. Onɔ bɛ, onɔ bɛ. Miida nyɛ fɛɛ shi. The dons, the dons, the dons, the dons, the dons. The dons, the dons. Hello, hello. The dons yɛ biɛ. City Rulers yɛ biɛ. Rebel bii yɛ biɛ. La Liga bii yɛ biɛ. Greenwood bii yɛ biɛ. Rebels. Peace and love. Well, Peace and Love bii yɛ biɛ. Rebels. Afole Fan Club bii yɛ biɛ. Rebels yɛ biɛ. Freedom fighters. Naa, biɛ nɛɛ, Mother for All clubs lɛ, wɔyɛ fe 20 yɛ maŋ. Freedom fighters. Mother for All yɛ biɛ. Afole Fan Club, King David, Afole Fan Club. Kwɛ, the dons. Nyɛtara shi. City Rulers. Nyɛ nɛ. Ɛhɛɛ. Nyɛ rep City Rulers.